no-28 no-29 sibe sesiyathandaza ngegama lenkosi. Abamkela bonke abafikayo ekungenzeka ukuba bayaqala ukunyathela kule tente. Sibamkela ngegama lenkosi yethu Yesu. Sibulela kakhulu, kunamakhaza kakhulu namhlanje. Amen ukhona, kodwa niwadelile ukuba nizawuhlala nathi kule ndawo. Siyambonga ke uThixo ngalona. Make simbethele izandla uThixo. Siyabulela kakhulu. Sizawufunda ke lencwadi kaLuke chapter number 5 verse number 1. Sithatha verse number 1 no 2, then siyothatha number 8, then siye John 5 verse number 24. Ozofunda uzawuqala sifundele isihloko esiphambi kuka 19 ka verse 19 pa kuJohn. Cela ke sifunde bathandekayo. Incwadi kaLuke chapter number 5 verse number 1 and 2. Ukubizwa kwabafundi bokuqala. Ke kaloku uYesu xa wayemi ngakulwandle lwase Genesarete, izihlwele zimxinile. Izihlwele zimxinile uYesu. Zisiza kuva ilizwi likaThixo. Kuthiwa eyona nto eyayizelwe zesihlwele zaziza kuva ilizwi likaThixo. Zininzi izinto abantu ababeziyela kuYesu. Zininzi injongo zokuba abantu bafunde uYesu. Kodwa yikho injongo ebaluleke njengomuntu ofuna nje uYesu ukuze uphulaphula ilizwi lakhe. Kuthiwa aba babe baninzi nje bemxinile uYesu, babeza kuva ilizwi lakhe. Ngoba ukhona amandla nenkululeko esekuphulaphuleni ilizwi lakhe. Kuthiwa aba bazalwane babefike nje kule ndawo ezisihlwele. Ezinye izihlwele zasiza kuYesu zizise imilwelwe yazo, zingenandaba nento uYesu ayithethayo. Kodwa kuthiwa ezi zasifikile apha ngakulo mfula zazize nje ukuzawuva uthini uYesu namhlanje. Funda. Ke kaloku uYesu xa wayemi ngakulwandle lwaseGenesarete, izihlwele zimxinile. Zisiza kuva ilizwi likaThixo. Wabona isikhitshane, wabona uYesu isikhitshane ezibini ezazisesinxwemeni. Abalobi babephumile kuzo. IBhayibhile kukho namadoda ayeloba ngezi zikhephe ephume kuzo, behlamba iminatha, bebonakala bencamile, behlamba iminatha sebegoduka. Wathi ke engene kwesinye, wafika uYesu xa behlamba iminatha sebegoduka. Kuthiwa ke njengoba uYesu ehamba fika nje, kukho izihlwele ezimlandelayo. Asizanga kuzoloba zona, kodwa zifuna ilizwi likaThixo kuYesu.
ngoba ubengekho ophethe ilizwi likaYesu. Ilizwi likaThixo belinqabile. Na uYesu ayifika kule ndawo ubona ke isigitshane esibini, kuba ebabona abantu abaninzi benxanelwe ilizwi likaThixo apha kuye. Wayesethatha ichance uYesu esebenzisa isigitshane esibini. Funda. Wathi ke engene Wangena kwesinye isigitshane esasisesika Simoni, wathatha esikaSimoni wamcela ukuba akhe ashenxe kancinane lunxwemeni. wathi, Simoni buyisela umva. uYesu ke wasifundisa izihloko. Wafundisa, waqala uYesu wabanika ilizwi abantu. Engekabaniki imimangaliso, wabanika izwi. Ngoba aba bantu, they are interested. Babesemdleni wokufa. Uthi ohlabelelayo izwi lahlaba inhliziyo yam. Amen. Landibonisa ukweduka kwam. Bafuna lento eza kubabonisa ukweduka kwabo. Waqala uYesu wabafundisa. Ubunethamsanqa umuntu oyenkonzweni abe nomhla emazwini kaThixo. Uthi umculo wasewisile sinelizwi likaThixo, ngoko ke sinobomi ngalo. Uthi azozizwe zikude zifuna lona ilizwi likaThixo. Athaba abantwana bawutyetyiswa ngelizwi likaThixo. Athi kawulawula uqolo emhlabeni ngezwi likaThixo. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi. Ithi iBhayibhile nam ke babezawuva lento eyayizokubanika uqolo. Bathi Nkosi sifuna izwi, silambele izwi. Bangakanani abantu namhlanje abathi ka bephuma emakhaya bathi siyele enkonzweni kuyaphulaphula izwi, ngoba abantu xa kufika ezwini bayadinwa. Abantu bangagida, abantu banganikela, abantu bangathandaza, kodwa xa kuzothetha izwi bayadinwa. Yini ledinisa abantu? Ubomi abukho kugideni, ubomi abukho nje kuthandazeni izwi lingekho, ubomi abukho kwingoma esizihlabelelayo, kodwa ubomi bukaYesu uselizwini lakhe. Thank you Jesus. Ungawuva umculo uhlabelele kube mandi, kodwa uba kuthethwa ngobomi, kuthethwa ngecharacter, kuthethwa ngokuguquka kwempilo yomntu, ayikho kuworship esisiculayo, ayikho minikelo nesiyenzayo, ayikho madoda kuyo yonke into esiyenza ecaweni. Lelizwi likaThixo elinobomi phakathi kwalo. Malibonge igama lenkosi. Yes Lord. Uma lingenandaba lingasunyayelwa, uma lingathethwa, uma lingasetyenziswa, uma ilizwi likaThixo linqabile, bafela phakathi enkonzweni abantu. Umbhali babezova, akekho oguqukayo lingekho izwi. Akekho ongatshintsha isimilo sakhe lingekho izwi. Base besithi aba sifuna izwi.
sizofiswa, sizophulaphula. Uthini uThixo ngempilo yethu? Oh Yesu. Alibonge igama lenkosi. Amen. Uthobhalayo bezingafuthina inhliziyo zenu ngexesha uThixo ethetha nayo, ngoba into evuthisa inhliziyo ayotulo, ayilo chorus. Into eyenza amakholo avuthe emoyeni ayongoma, lilizwi. Lizwi likaThixo lilo elivuthisa umlilo wangempela, othi sowuphumile ecaweni uve lo mlilo usekhaya. Lizwi likaThixo elithi usemsebenzini kuvutha enhliziyweni yakho, umculo ukho kodwa izwi lingaphakathi. Alibonge igama lenkosi. Babezova babengezanga kwenye into, babezova ilizwi likathi ayithamsanqa laba bantu. Indukhulume moya oyingcwele, indukhulume ukhulume Nkosi, indukhulume phindu ukhulume moya oyingcwele, khuluma Nkosi yami, isono ebengisenza namhlanje sisobola ebusweni bami. Khuluma Nkosi, khuluma Nkosi, khulume phindu khulume Nkosi. Kwincwadi yezenzo wathi uPetro esasumayela ecacisa ngendaba yokwehla kwabo umoya oyingcwele, wathetha ngezwi ithi bahlabeka enhliziyweni, babuza madoda senzeni. Lilizwi likaThixo eligqiba ubuklefa bomuntu. Lilizwi likaThixo lidabulayo lehlukanisa ubuklefa bomuntu, ububeke ecaleni. Umuntu abuze madoda sithini na? Uthi umbhali guqukani, ngoba kekho ngaphenduka engahlatywa lilizwi likaThixo. Uthi umbhali linje ngomkhonto, linje ngombese ohlaba amacala omabini. Izwi likaJehova liyoyisa. Thank you, Jesus. Lifika emphefumulweni, liyafika, lehlukanisa ithambo nomongo. Akekho ongathi kayihlangene nalo aphinde aphile into ayithandayo. Akekho ohlangene nokuthetha kukaThixo ongaphinda ahlale kule nto yokukholwa, ngoba xa lifikile lizala repentance. Ndike babenza ulifa aba babezele lona. Sininzi izinto ziyele ecaweni, uyocela umsebenzi, uyocela inhlahla, sininzi into ezisondelela kuThixo. Wena uhlutshwa ngabantwana, uhlutshwa zizifo, kodwa aba bathe izifo zikhona bathi masiyomphulaphula uThixo. Funda uYesu ke babezova, waqala uYesu wabafundisa
wazifundisa izihlwe wafundisa izihlwele ehlele sikhitshane ngoba izwi likaThixo lizala emntwini ukukholwa, ukukholwa ukuze ube nako lizalwa lizwi. So bangabizwa unalo ukukholwa soze kubekho. Waqala uYesu ngoba uYesu bengancama ekubekeni izandla kuphila abantu, hayi kodwa uYesu befundisa abantu ilizwi. amen. uJesu bengengomuntu wemimangaliso, ibingumuntu okutitsha abantu, bathi babatitsha abantu ilizwi badalelilo bamkhola uThixo. Asuke uJesu wathi ndiyabulela ngoba uhlala undiva njalo, ngoba aba baredi ukureceive ngenqaba izwi balivile labanika ukuphila. Izwi likaThixo liyakuvusa sowufile. Izwi likaJehova livusa umuntu ofileyo, njengoba ubulawa zizono nje ukhululwa ngokufika kwezwi. Uthi uDavide wathumela izwi lakho, awuyange esihogweni Thixo, wasuke wathumela izwi layofika esihogweni. Uthi lakhulula umphefumulo wami, uThixo akaye uthumela izwi ngoba lilo linamandla elibuyisa onyana babantu. Njengoba udakwa nje awudakiswa apha, udakiswa ubumnyameni, izwi likaJehova liyadlula kuwe, liyakukhulula pha ubotshwe khona. Lilo lodwa elifika apha abasmayili bangafiki khona, Jesus. izwi likaJehova. Hallelujah. Yes, Lord. Linamandla wokukhulula umoya weprosecute. Sikubona uhlupha thina, sikubona useba, sikubona ufeba. Izwi likaJehova Izwi. liyakulanti kufebisayo, likukhulule. Linamandla, linamandla, Linamandla. hayi linamandla. Linamandla. Izwi likaJehova linamandla, Oh yes, Lord. alinokuhlwaza izinja, Jesus. aliphela izwi likaJehova. Hayi. Uba lithethe nawe liphila nawe. Liphila nawe. Babefuna lona, babefuna lona, babefuna lona, babefuna lona, babefuna lona. Kuthiwa aba bathi bakuliva baphelelwa bubuclever babo. Uyabona namhlanje abantu bangena ezicaweni baphoswa lizwi. Uma lifike kuwe izwi lenkosi ungudokotela, you undermine i-career yakho, uzidele ngobugqirha bakho, udele ubugqirha nobugqwetha bakho xa usindiswa. Awusindiswa, awusindiswa. Abantu xa besithi doctors bani uthi xolo uyoyika i-career yakho uyifundele. Namhlanje ngoba abantu abalicholi izwi, bangena nezinto zabo abazi-achieveleyo bangakwazi ukuyithole kaSimakade. Wamabandla boyika ngesikhundla, boyika ngemali abazirholayo, aboyika ngemfundo yabo, because abantu abakhonza bengathanwanga lizwi ngeke kube ngento. Izwi likaThixo, Thank you, Jesus. lizwi likaThixo elamenza uPawulos efundile wangathi akafundanga. Hayi. Lizwi likaThixo wadibana nalo emathafeni eDamasko, kungemanga mshumayeli, lephetha kuye kanye. Oh lafika ngeni. Ithi iBhayibhile bawa bonke bebona umbane, kodwa izwi abalifanga lefakala kuPawulu. Ithi iBhayibhile baqhubeka nohambo lokubheka eDamasko bezama ukuyotshuthisa. uJehova bamba lunamandla nonempepha, wasiya abakhaphileyo, lambamba njengombaniso, lambeka phansi for 3 days. Uma sevuka khona indoda ebeyoyibulala kwathunywa yona,
le ndoda ibiyobulawa yile ndoda ethunywa kuyo. Ayifikanga emakholweni, yahlangana nezwi, not izwi lokumka, not izwi labantu, Jesus. yadibana nezwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibhile kathetha uSawule noba wayifundile umthetho enemfundo eninzi, kodwa xa lifikile lamgoba lamehlula. Jesus. Wayengasathethi ngoba uklefa bakhe, wayethethi kaThixo. Wafundiswa yindoda engawaziyo umthetho, ogama layo linguBarnabas, iphantsi komandla kaMoyidwe, ngoba izwi likaJehova liyaphila, liyasebenza, Jesus. libukhali, elihlangene naye liyamvusa sefile. Izwi likaJehova linakho ukutshintsha into engenakutshintshwa mntu. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi. Liyavusa, linika ithemba. Izwi likaThixo, izwi likaThixo livusa into ebolileyo, livusa into ebolileyo. Ilizwi likaThixo, izwi likaThixo, izwi lahlambi hliziyo yami, lona la ngibone susu ukwethuka kwami, ngaze ngazivuma izono zami, izono zami eGolgotha, eGolgotha, eGolgotha. Chapter number 5, chapter 5, incwadi kaJohn. Now babezawuva izwi. Abantu bangakhonza kodwa izwi zange likuchane, zange ulichane, zange likuchane ilizwi, zange likuchane. Nantoni na abantu abangakwenza yona, akho nto bangakunceda ngayo. Izwi likaJehova lisusa impakamo emntwini, ngoba isono siphila nempakamo kuwe. Thank you, Jesus. Izwi lenkosi, izwi lenkosi, izwi lenkosi lihluba umuntu kwinto acingela ubuyiyo, limvezela ubuze bakhe. Hlangene lizwi, ungena esibhedlela kutrainwa ama-drugs, uphinde ubuyele kuwo, athi ugqirha kuwe kuba sawungxile kakhulu, utywala soba sabuyeka, ngoba wayeka ukusela uzawubhubha. Kodwa lifike izwi likaThixo, lifike ilizwi likaThixo, lithethe kuwe, udakiwe, libugqiba utywala tu, kushiye kumzimba unukwa butywala, usesingqondweni. Lizwi likaThixo yu lifika unxilile, libubethe utywala buphele enhloko tu, usiyeka ivumba lobu utywala bebukhona emzimbeni, kodwa uvukile teqwa. Lilolodwa elingakwazi ukunceda abantu,
uNkulunkulu wathumela lona ukuze basinde abantu. John uchaza ngalo uthi ulizwi lo wabayinyama wakhupha lona. Lizwi likaThixo walikhupha okwakhe. So xa besiza kuye babezovizwa. Bamengezanga nje kunyana kaMaria babesezwini. Ibhayibheli wabafundisa. Wathi bababona babalifilisi likaThixo ukholo lwabo lufukile. Wathi phosani iminatha. Bathi bona Nkosi sibulaleke imini nobusuku. Asibambanga nto. Wathi uPetro waconfessa bathi sibulalekile. Sizamile. Sisamile. Sahlula ke ulwazi lwethu. Yes. Lufikele lapho luphela khona. Amen. Yabuya lento inguPetros yathi kodwa Nkosi Yesu la. sasingaya ngezwi lakho. Asisayi ngeexperience yethu. Sasingaya sasiphosa leminatha. Uma siyiphosa yazi Nkosi. Izwi. Ayiphoswa sithi. Hayi. Iphoswa lizwi lakho. Athi le ndoda yathi jonga Nkosi sizawuya ukuze sikubonise uba lento sike sayenza. Yeah. Kodwa yazi uba ibambisanga lizwi lakho. Izwi la. Amen. Bamotsha ukuthi sesisiya ngenxa yesu. Amosukutsho. Asiyi ngoba sisazi. Idami siyalazi. Yebo. Leli besiloba kulo. Asabamba nto. Kodwa sikwazi ukwala ngoba lizwi lakho ngoku eliyayo akuyiminatha yethu sekulizwi eliyayo. Yena sana. Balidedela baliphosa before baliphose baqale baconfess Sehlulekile. bathi Nkosi sehlulekile. Shathaphatha. We are trying. Purpose. Siwenze onke amalinge wokusindisa impilo yethu. Sizamile. Asifunda ukuloba. Kade saloba. Nesikhathi esifike ngaso sivame ukubamba inhlanzi. But today Namhlanje. uyayazi ukuthi uThixo xa kukhona into afuna ukuyenza ebomini bomuntu ukathatha izinto azibhekelise pha enza izinto zibe imess ebomini bakhe kanti uThixo kukho into ayihlelileyo ngalo muntu. Wenza amadoda akwazi ukuloba kwaba ngathi akakwazi ukuloba because uNkulunkulu wayefuna abafundi bakhe. Wayefuna abafundi. Na ithi iBhayibheli xa sebethilo bathi Nkosi sizamile sehlulekile thina bathi kodwa Nkosi ngezwi lakho sesiyayiphosa iminatha. Babuya umva kwaye ilizwi ngokwalo. Shatha. Uthi umbhali weBhayibheli uLuka uthi babambisa inkitha yenhlanzi kangangokuba bazithathe ezinye basabela abantu kwaqhaqheka iminatha yabo because angabo aba kodwa lizwi uthi uIsaya aliwi phasi libuyele kuye lilambatha Lingawenzanga. liyawenza umsebenzi Ithaphatha. uThixo thema liyowenza alikufeyili. Hayi. Alifei. Alifeyili mntu. Hayi. Ungaze wenza impazamo uthi xa uthetha uthi undifeyilile.
alifeli. ungaze wenza imistake uthi ilizwi lilifeyili. Ilizwi alifeyili. Thank you, Jesus. Ilizwi Is likaThixo alifeyili mntu. Make no mistake, awufeyilwa nguThixo, uzifeyila ngokwakho. uThixo akafeyili mntu. Ithi iBhayibhile xa bebuya sebebambisile laa ndoda ekubonakala uba yaliva kakuhle xa uYesu ebafundisa lona, uPetro wasondela eduze kukaYesu ebona lo mmangaliso. Wathi akusondela wabona into ayiyo, wabona izono zakhe, wazibona. wabona ubungcwele bukaYesu. Hayi. Wathi uYesu engathethanga, Hayi. wathi Nkosi, mka kum, Namo. ndindoda eyinqambi. Uhlangene nezwi. Wathi bekade indoda ekade ihambela phambili ingazazi ubuyinqambi, bafela ubunqambi bakhe. Nansi enye into ongayinota ngemiracle kaThixo. Imiracle kaThixo reveal God. Ityhila uThixo ikutyhilela ubungcwele bukaThixo. Yeah. Ibe seyityhilela wena into yiyo. Yo. Awukho ummangaliso owenziwa nguThixo ushiya abantu beqhubeka nokona. Bonke abantu abathola imiracle kaThixo bayazibona ubuze babo, babe sebephenduka ngenxa yommangaliso. Ummangaliso kaThixo awenzelwa abazalwane, wenzela abangakholwayo, ukuze abakholwayo bathuswe ngummangaliso, bazibone izono zabo, babuyele kuThixo. Uhlulekile kwathunyelwa izwi. Siyathandaza umuntu ongangenwanga lilizwi likaThixo. Isalvation ifika kade kulo muntu. Uyacawa, uphakamisa isandla esithi Yesu ndiyakwamkela, libe lingamchananga lona ilizwi. Ufika icawe insindiso. Ufika icawe. Yiyo lento sinamakholwa ase-Faith Mission angakwazi uba ngamakholwa ahlangane ne-Assemblies of God. Awase-African Gospel akahlangana ne-Assemblies of God. Akazange achanwe lilizwi. Umizwi lingakungenanga uguqulwe kuba uguqulwa lizwi. Isalvation uyayicawa. Ndithi akwenzeki makholwa angaya ezulwini xa ilizwi lingafikanga. Abantu ababengabo abakaYesu, iba ngabantu benkonzo, ngoba aba bantu abazalwanga lilizwi, bazelwe ngumoya wenkonzo. So uba ndishumayela apha ndingowase-Faith Mission, ndizalela ama-Faith Mission, ndizala abantu abazokwazi Faith Mission njengecawe ebhadlileyo. Ilizwi likaThixo xa linizala
linizala nazi uKristu. Niphile lo Kristu. Xa ubona umuntu osindisiwe, oxolelwe izono, kuba ekhonza nawe, umvuyele ngenxa kaKristu, not kuba nicawa kunye. Xa uhamba edolophini uzelwe lilizwi, apha kuwe unento ekwazi ukumva umuntu ozelwe lilizwi, not umuntu ocawa naye, umuntu ozelwe lilizwi. Umvuyele kakhulu, evuyelwa into engaphakathi, ungamazi. Omnye umnqwenele, hamba phaa kude umjonge, ngoba kukho into ekuhlanganisa nomuntu. Umuntu ozelwe lilizwi akanabucawe apha. Ekubala into zibe ntathu ezenziwa lilizwi ezikuncedayo neziyi-benefit yokuzalwa ngezwi. Number 2, abantu abangazalwanga lilizwi ababhaptizwa ngumoya oyingcwele, basuke balinganise lo sesinawo umoya. Siyathandaza. John chapter 5 verse number 24, sithandaze ngayo. Kuzohlatshelelwa khona mhlaba ngcwele sebelena eJerusalema, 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 bayohalalisa bethi maituni swifana le eJerusalema, bayohalalisa bona bayohalalisa bethi maituni swifana le eJerusalema, umuntu ozelwe lizwi ubhabhatizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Kodwa umuntu ongazalwanga lizwi wamkeliswa umoya walo cawe afikele kuyo. Jerusalem, Elisha, Jerusalem, likhulula izwi, ingqondo eyabotshwa nguSathane ukuba uhlale uYehova ungamthembi. Izwi likaSimakade liqhaqha ingqondo yomuntu, spiritual mind. Mawulivile izwi likaThixo lithi uhluphekile, uhamba usithi ulusizana, uzibala zonke izinto ezehlileyo empilweni, lakufika livusa ithemba, wambone confidence. Zela abantwana bebaninzi unawujonga nawe uzilahlile, likuchole, likuvuthulule, livusa ithemba, livusa ithemba. Verse number 24, khawuleza ndiyathandaza. Ndithi kuni ine lowo wavayo, lowo weva amazwi, abe ekholwa kulowo amazwi athethwa nguye
ukukholwa kuThixo. unobomi obunguna Uyabona xa phakade. ulivile izwi likaYesu uthi ke ngoUyesu ukholwe kuThixo. uYesu beme njengathi emele unyana wakhe. Thina simi njengabathunywa bakaYesu. uYesu ungumthunywa kaBaba. Xa sishumayela asithi kholwani kuthi niyoba nempumelelo. Sithi kholwani kuYesu ukuze nibe nempumelelo. Kuba uYesu yena ubethi makungakholwa kuye, makukholwe kulwamthumileyo. Because eli gama lithi ukholwa litsho ukumethemba. Now ngesikhathi uYesu ethetha la mazwi wayisalindelwe kukungena engcwabeni. Wayisazawufa uYesu. Wayengakwazi ukuthi mabamkholwe, kodwa wayethi mabayive into ayithethayo, because le nto ayidlulisayo iphilile. Uthi lo wefayo amazwi kuba lithamsanqa madoda ukuthi xa wena uvile izwi likaThixo yihlahla. Wayithi wahlabelele wathi emazulu athi ndingenwe emoyeni wakho. Hayi, kuba lizwe lingene emoyeni. Umonakala ukho enyameni, usemoyeni ebantwini. Amen. Kanali izwi lakho athi sendilambele wena. Kuba into ayenza abantu madoda banganqaneli izwe, banqanela uThixo, bangathi besendlini kaThixo babe belungisa ihlabathi. Izwi likaThixo lenza umuntu ome, lenza umuntu anqanwe. Uthi uYesu efundisa entabeni, hayuyo labalamba banqanela ubulungisa kuba dalifikile lidala unqa. Awunaso isikhathi sobheka ezweni, awunaso isikhathi sokunqanela lelizwe. Unqanela uThixo ongazange umbone. Jesus. Sesiyathandaza akholwe ngondithumileyo, unobomi obungunaphakade, nobomi obungunaphakade, nobomi obungunaphakade. Likunika ubomi obungunaphakade ilizwi likaThixo. Ubomi obungunaphakade uyabunikwa ilizwi likaThixo. Uphila apha emhlabeni ungekafi kodwa ube nobomi obungunaphakade. Uyaphuma ekwethusweni kukufa ngoba abantu baphila novalo lokufa xa ilizwi lingekabikho. Uphila usoyika ukufa xa ilizwi lingekabikho. Kodwa nakufika izwi likunika ubomi obungunaphakade. Number 2, funda. Yena akayikugwetywa Number 2, nokugwetywa. izwi likaThixo likukhupha ekugwetyweni. Kuba as long uYesu engekho, izwi lingekafiki ukwilayini yabantu abazawugwetywa. Amen. As long lingekakufikela ilizwi ukwithu yabantu ababheka kufeni, ukwithu yabantu abazawugwetyela izono zabo. Amen. Nokuba ngaba wakuthiwa ureyipile kodwa unatyala, unalo phambi koThixo, ngoba ityala elicikwe ngumantyi walapha aliphelanga.
ityala elicikwe kwinkundla zalapha alikathethwa, lisazovuka sowufile. Hey! Jesus, alikathethwa, licikwa lizwe wakufikiswa. Uphuma ekufeni, uphuma ekugwetyweni. Yonke into engahambi kakuhle ebomini bakho, ishortage yezwi emntwini yenza icharacter yomuntu ingabi inhle. Amen. Kholwa, funda sithandazi, kholwa uThixo. Yena akayi kugwetywa nokugwetywa. Uba selephumile ekufeni. Yena uphumile ekufeni. Wangena ebomini. Wangena lo muntu ebomini. Ngene ephila, wangena ebomini. Verse number 28 no 29 standards. Sangena lapho kuthiwa ongekona lapho, saphuma lapho, Saphuma lapho. yebo kuthiwa akuphunywa, Akuphunywa. sangena lapho, Sangena lapho. bekuthiwa Bekuthiwa. ongene khona, Ongene khona. ongene saphuma lapho thina, Saphuma lapho. kuthiwa Kuthiwa. akuphunywa, Akuphunywa. Akuphunywa. saphuma lapho, Saphuma lapho kuthiwa akuphunywa, Akuphunywa. Akuphunywa. namhla Nkosi yami, Namhla Nkosi siyamangala. Oma sesibheka emuva, uma wena Nkosi ungenathi ebesafele kuyizindawo ekwakumele singangenanga kuzo. Khona izindawo ekwakumele basange singene, sangena. Ekwakubhaliwe kwafunga kodwa xa bengenile bawufela khona. Kodwa sangena saphinde saphuma. Kukwindawo madoda esasivalelwe kuzo. Isitha siqinisekile uba sawufela edakeni. Khona indawo kwakubhetshiwe kodwa uyawufe nje. Saphuma kwezo ndawo. Hallelujah. Without amadwele. Sawenzelwa amasiko madoda eBhokwe saxelelwa. Senziwa zonke into ezenzelwa abantu. Safeyile ezo zinto. Waqhawula watsho ebebhala wathi uyawufa unje. Watsho nabazali bathi uyofuya inja. Yamadoda lafika ilizwi lavula indlela ophuma. Namhla Nkosi siyamangala. Jesus. Abanye sasivalelwe nabo
sinyathela phezu kwabo namhlanje bafela kwezo ndawo nathi asihlakaniphanga kwafika ilizwe lavulela izinto engesinakufenela mntu kwakuthiwa sewufele ethaveni kwakuthiwa sewufele etywaleni kwakuthiwa sewufele emhlalisanweni kwakuthiwa sewufasisa izinja lafika ilizwi likaThixo lafika ilizwi lomdali lafika ilizwi lihlaba lahlule lafika into esebenzayo eyahlukanisa umongo netapho latshintsha into engenakutshintshwa mntu liyaphila linamandla liyaphila liyaphila liyasebenza haleluya linamandla liyadala into engekho ibe khona ivusa imizi efileyo ilizwi likaJehova umfana uyakuqaqambisa ngatournament wakhe wokuzigcina ayikekondom ayikepilisi zesitofu kodwa ngelizwi shatapa ngelizwi haleluya linamandla liyaphila liyasebenza liyakhulula livusa abafileyo khona ingoma esasiyihlabelela ithi yiyole lento eyandisiza yandivusa sendifile yiyole lento eyandisiza sendifile yole lento yole lento yole lento eyandisiza nami sendifile ilizwi likaThixo libubudeke kwabatshabalalayo kodwa lingamandla lokubasindisa abantu wathi uThixo izinto zikhona akalisindisa ihlabathi ngobulumko balo wakhetha ilizwi lakhe elibukeka libubudeke bukeka libubudeke hallelujah hallelujah Jesus hallelujah liyasindisa liyakhulula osamfoka mthini uzothandaza liyakhulula emadoda kudala zingenisa khoma kowenu kudala amathole bethelela kudala osiyazi betshintshana ngomzwako wenu khawudedela ilizwi likaThixo lingene empilweni yakho lakungena liyaxoxa lakungena liyakhulula lakungena liyasiphula lakungena litshintsha isidalekiso lidala usibusiso ilizwi likaThixo linamandla liyayiguqula inhliziyo kamoya madoda libonisa ukweduka komuntu lemadoda linika amandla kwabaswela amandla liyanelisa kodiniweyo liyamphumza ilizwi likaJehova masime ngenyawo sesiyatandaza masime ngenyawo sesiyatandaza likhona apha endlini liyafumaneka ilizwi likaJehova lisatholakala izwi litshintsha izimilo zabantu lisatholakala ilizwi lenza uphile holiness lisatholakala ilizwi elikwenza ubuyelwe sisazela izamfoka mthini uzothandaza linamandla lisenamandla liyaphila liyaphila lephula imithi emisatari yaselibhanoni ilibhanoni yonke litshekulisa njengenkonyane lishwi lakhe
Sicela sivala amehlo siphakamise izandla zethu. Siziphakamisele phezulu. Hey, Nkosi yami, kuloo ndawo kuyo ndifuna ukuthi Nkosi alikhale indongamele izwi lakho. Maliyongamela impilo yami. Izwi lakho malenzeke empilweni yami. Izwi lakho. Izwi lakho. Izwi lakho. Oh, linamandla. Linamandla. Lingumlilo. Liyaphila. Linamandla. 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 Ngicela ulithethele. Ulithethele empilweni yakho. Lisebenze. Mamela, mamela, mamela. Livusa kufileyo. Bathe abantu sebencamile kodwa lithe lifike khona lifika lithinta isimo. Linamandla. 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 Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, vula umlomo wakho. Vula umlomo wakho, vula umlomo wakho. Vula umlomo wakho, vula umlomo wakho. Siyalamkela, siyalamkela. Siyalamkela. Siyalamkela, siyalamkela, siyalamkela. Siyalamkela, siyalamkela. Izwi lakho Nkosi. Izwi lakho. Izwi lakho, izwi lakho. Izwi lakho, izwi lakho. Izwi lakho. Izwi lakho. Izwi lakho. Vula umlomo wakho. Siyalibulela. Siyalibulela, siyalibulela. Wathetha ngalo. Wathaleka izinto. Lona lodwa lidala izinto ezingekhoyo zibe khona. Urakapasapata. Oh, siyalibulela Nkosi. Siyalibulela, siyalibulela, siyalibulela. Siyalibulela, siyalibulela, siyalibulela. Izwi lakho Nkosi liyaphila. Izwi lakho lingumlilo. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho lidala kungekho kube khona. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, vula umlomo wakho ubulele. Siyabonga ngezwi lakho. Izwi lakho Nkosi linamandla. Raphaka shata. Livuka ubumnyama budede. Nkosi yami emhlabeni kwakusenyanyeni kusenkangala. Kwakumnyama kwafika lona wathetha ngalo. Kwathaleka ukukhanya. Kwatshintsha ubumnyama kwavela ukukhanya. Siyabonga. Nkosi yami liyasebenza. Liyakhulula. Liyaphilisa. Linamandla. Linamandla izwi lakho Nkosi. Lidala kungekho kube khona. Siyabonga. In the mighty name of Jesus. Jesus. Siyabonga. Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Thank you Lord Jesus. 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 Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh yes Lord. Sisavala amehlo sinjalo. Asivala amehlo. Ndicela uthandaza nabantu abathi Nkosi. Ndicela namhlanje izwi lakho lindongamele. Ndicela uthandaza nje nabomnye lo muntu otshoyo. Othi Nkosi, ndicela izwi lakho liyongamela impilo yami. Ndicela izwi lakho Nkosi liyongamela impilo yami. Ndicela izwi lakho libe ngumlilo empilweni yami. Izwi lakho liyongamela impilo yami. Izwi amandla ezwi lilo elavusa Lazaro
sele befile. Ngicela ukuphakamisa isandla sakho othi Nkosi, elufana amehlo wakho uthi Nkosi, ngicela izwi lakho liyongamela impilo yami. Kudala Nkosi uthetha nami ngezwi lakho ndingalenzi. Ngicela uzothetha njengophetho namhlanje. Athi Nkosi ngezwi lakho iminatha noma sesihlambile noma sesigezile, kodwa ngezwi lakho Nkosi siyaphinda siyoloba ngezwi lakho. Ngicela abatshoyo bathi Nkosi siyaphinda siyoloba ngezwi lakho. Phakamisa isandla sakho mntanami kakhulu, ndiyasibona ezo sandla ziphakamayo. Sidinga lona izwi lakho, sidinga lona. Our brothers and sisters are dying outside. They need the word of God. The word is dying outside. They need the word of God. Ndifuna abatshoyo abathi Nkosi sesiyathandaza, sesiyathandaza. Uthi Nkosi, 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 ngidinga lona lingumlilo. Ngidinga lona ndingene ngalo kwifamily yami kutshintshe izinto. Ngidinga lona empilweni yami izwi lakho. Ngidinga wena lizwi. Ngidinga lona Nkosi, ngidinga lona, ngidinga lona. Phakamisa isandla sakho, sendiyathandaza. Siphakamisa mntanami, usiphakamisele phezulu kakhulu egameni likaYesu waseNazaretha. Ngidinga izwi, ngidinga izwi lakho Nkosi, ngidinga izwi lakho Nkosi. Tshintsha Nkosi ubomi bami ngezwi lakho. Change my life forever ngezwi lakho, ngezwi lakho, ngezwi lakho, ngezwi lakho. Malindongamele Nkosi, maliyongamele impilo yami. Makungaphuma enye into emlonyeni wami. Makuphuma inkempe enhlangothi imbini. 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 Makuphuma izwi lakho Nkosi. Ngicela nina niphakamise izandla zenu nibalekanisa pha ngaphambili sizothandaza kanye nani. Baleka mntanami, baleka mntanami, baleka ungoyiki. Ngidinga izwi lakho, ngidinga izwi lakho, ngidinga izwi lakho, ngidinga izwi lakho, ngidinga izwi lakho owathetha ngalo elinamandla elivuma ubumnyama budede. Phakamisani izandla zenu bantwana bami. Ngidinga izwi lakho Nkosi, ngidinga izwi lakho.